¿Qué tal amigos? En este video vamos a ver cómo suena un motor 250 como el de mi Vento Nitrox 250 sin escape. Esta moto es monocilíndrica, o sea de un solo cilindro, no tiene 2, ni 3, ni 5, ni 10, tiene un solo cilindro y vamos a ver cómo suena. Creo que el sonido va a ser algo fellito, muy fuerte, muy desafinado, igual acelerando le va a calar en los oídos, pero pues vamos a ver cómo suena. Vamos a encenderla. No me odien vecinos, por favor. A la suena, suena feo, banda, suena feo. Ay, güey, suena culero. Qué feo suena. Suena feo, banda, suena feo. No me gustó cómo suena. Suena fuerte, muy fuerte, más que un 150 y como que no like. Me gusta cómo se ve la llanta, me gusta cómo se ve así limpia la llanta, como que muy... Se nota lo grande de la llanta, no sé, está chido, me gusta cómo se ve así. Pero, pues bueno, no me gusta cómo suena, entonces ya, ahí quedó. Así como suena un motor 250 de un solo cilindro sin escape. No lo hagan, no lo intenten en casa, se van a quedar sordos.